sur le port avec son père. Il fait oh papa, regarde le bateau comme il est beau, regarde le bateau il est beau le bateau. Et son père qui lui fait mais non mon petit, quand c'est un bateau comme ça, on appelle ça un yacht. Regarde ses frères, c'est un yacht. Et papa, comment ça s'écrit un yacht? Et son père qui fait non t'as raison, ça c'est un bateau ça.